шоацани дагарвала, шуга ладувгӀа, эша хӀама хьажа сайгара. МоллагӀа аз къамаьл дувце, хала ма дий шоана. Если я чем-то могу облегчить, дий, хӀанз дий шоана, из дукха аз шо гулдар бехк баккхалуш, шо хьадийхар. Тахан моллагӀа хала дале, шо хьадаьхка баркал хилда шоана. Эшар хӀама укхаза дӀаяздаьр сона хов шоана. Да йиш яр дий, из хьаде воалл со. Как ни говори, нана, нана я. 28 шу даьнна са воша вийра. Да? ТӀаккха нана, Дала гешт долда ший молча. Тахан нана мишта я хов сона. 6-7 шу ягӀар из, хӀанз 6-7 шу уллаш я из. Поэтому из хало йий, хьаювце же, дӀаювце шоана яц шоана. Цудухьа шоацани тахан просто вӀашагӀкхета, шоай дар сога хьаала, наьха саг вац шоана. Аз хьабийхараш вайна конкретно должен кто заниматься вопросами пригласил. Шун вопросаш я, аз дувцар шоана гӀо де аьнна хӀама да. Со всех сторон дий, вопросаш я, решить де йиш яр, решить дергда шоана аз. Маьрша могаш хилда шо. Дала раьза хилва шоана. Хьадаккха. Аз в любом случае телефон йолаш я шоана. Аз аьннар дӀакъоастадергда шоана. Из абсолютно бакъ да шоана.